Txiv noog haum vaj yog ib zaj neej neeg uas txaus tu siab kawg nkaus li thiab ib tsoom me phooj ywg. Yog li yaum tag nrho ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus ho los nrog kuv soj qab mloog kuv zaj neej neeg no seb kuv ho yuav muab nws piav thiab yuav muab nws tham mus xaus zoo li cas. Mas zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj neej neeg uas txaus txaus tu siab kawg nkaus nawb. Es hnub no zoo siab uas kuv yuav muab coj los tham rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog laug lub sij hawm nyob rau hauv tshooj huab tshooj cua no xwb. Kuv tseem nco qab ntsuj ntsoov puag thaum peb tseem me me aiv, peb tseem yau yau, mas peb ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Peb yog ib yig Hmoob uas nyuam qhuav los tshiab. Peb los mus nyob rau ntawm ib lub me nyuam zos me me nyob rau hauv lub nroog Noom Hej no. Peb los deb deb kawg nkaus los, ces peb los peb kuj txom txom nyem kawg nkaus los nyob rau hauv lub zos no. Peb los nyob ntawm ib lub me nyuam tsev vov nqeeb me me aiv nyob rau ntawm ntug kwj ha. Lub caij lub nyoog no mas thiaj txawj txom nyem thiab txawj pluag kug kawg nkaus li. Mas peb tsev neeg lub caij nyoog no muaj tsib leeg xwb, muaj kuv txiv thiab kuv niam, muaj kuv thiab muaj kuv ob tug kwv, ib tug yog kuv tus muam ho ib tug yog kuv tus kwv. Thaum no peb los ua lub neej nyob rau ntawm no, mas peb txom nyem kawg nkaus. Peb lub neej tsis muaj dab tsi kiag li. Hauv lub vaj lub tsev tsuas yog khoob voj khoob vus. Peb lub tsev me me aiv nqaim nqaim ces muaj ib lub txaj nyob rau ntawd, ho muaj ib qho chaw rauv taws nyob rau ib tog tod, muaj ob lub lauj kaub thiab muaj peb plaub rab diav nrog ob lub tais zoo li ntawd xwb. Ho nyob ntawm peb lub txaj ces tsuas muaj ib daim lev ntuag ntuag uas pua ntawm lub txaj pua nruab, thiab muaj ib daim tab pam nyias nyias nyob rau ntawd xwb. Peb lub neej kuj tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav tseem ceeb kiag li. Ib tug qaib tug npua, tug nyuj tug twm tsis nrog luag muaj. Ua lub neej txom txom nyem khaub khaub hlab li. Peb cov me nyuam los yeej tsis tau ib daig tshiab yuav nrog leej twg hnav. Txawm lub paj tshiab 30 tuaj los peb yeej tsis muaj ib daig tshiab yuav nrog leej twg hnav. Mas lub caij lub nyoog no, cas lub teb lub chaw no thiaj yuav txawj txom nyem thiab txawj khaub hlab tshaj plaws li. Tiam sis luag lwm leej lwm tus es luag txom nyem los luag kuj tsis txom nyem npaum li peb, luag pluag kug los luag kuj tsis pluag kug li peb. Peb ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus li no na. Mas lub caij lub nyoog no lub teb chaws Noom Hej no ua cas thiaj li yuav txawj no tshaj txhua lub teb lub chaw li. No kawg nkaus txog lub caij ntuj no nqis nroos los txog, mas no tshaj plaws li. Tej me nroj me tsuag tuag daj rhwb rhuv, vim tes tau los mus tua los mus hlawv. Qee xyoo tseem muaj daus los loj kawg nkaus thiab, ho qee xyoo mas tes los loj kawg nkaus. Yog li ntawd peb ua lub neej txom txom nyem, tsis muaj ris muaj tsho tuab hnav, tsis muaj pam zoo nrog luag vov, tsis muaj pam pua. Ntuj teb tag hmo ces pw tiv no tshee nkuj nkaws xwb. Ua ib lub neej uas txom nyem kawg nkaus li. Lub caij lub nyoog no los peb tseem me me yau yau, peb cov nus muag tseem tsis tau paub dab tsi, tseem tib co me me aiv ceb ceb muag nyob ua lub neej ces khaub khaub hlab li ntawd. Tej kwv tej tij tus hlub hlub los kuj hlub hlub kawg, ho tus uas saib tsis taus tus uas tsis hlub los kuj muaj coob kawg thiab. Vim thaum yus ua lub neej txom nyem no mas yuav tsis muaj leej twg uas yuav xam pom thiab yuav ntsia pom yus li. Tsis muaj ib tug niam ib tug txiv, niam tais dab laug kwv tij qhov twg yuav cev tau ib daig rau yus hnav, los yog yuav pab tau ib rab diav los ib lub lauj kaub zuav rau niam thiab txiv los mus ua lub neej. Ces niam thiab txiv los mus ua lub neej thiaj li txom txom nyem li ntawd. Kuv tseem nco qab ntsuj ntsoov kuv txiv mas nim zoo tam ntua li ib tug me txiv noog haum vaj uas yuav ya mus puv qab roob qab hav, yuav mus nrhiav puas tsav puas yam coj los cawm nws cov me tub me nyuam uas tseem me me yau yau, cov qhov muag tseem dub dub, tsis tau paub qab hau dab tsi, kom lawv muaj txoj sia nyob tau nrog lub ntiaj teb no. Kuv tseem nco qab ntsuj ntsoov lub caij ntuj no tig yuj yees rov qab los txog ntua. Peb tsis muaj pam pua, peb tsis muaj pam vov, peb tsis muaj ris tsho tuab hnav. Tsaus ntuj tuaj ces pw tiv no li ntawd, mas no no kawg nkaus li nawb ib tsoom phooj ywg. Vim lub caij lub nyoog no mas lub teb chaws no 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 kawg nkaus, kawg kiag hais tias tej me noog ncwb tej me noog diab kaum lauj mas no no tshee kuj nkaws tej me tis tej me taw txhav tag, ya yeej tsis tau mus qhov twg. Yog yus mus txhom mus caum ces txhom ib pliag xwb ces yeej tau lawm. Mas pom tib neeg rauv taws pa taws ncho qhov twg, ces tej me noog no ya tsheej npoj los mus ntsoov, ya tsheej npoj los mus tsaws saum tej ntoo ntxhiab cov pa taws no xwb. Mas yog ib lub caij lub nyoog uas no no kawg nkaus, ces hais txog rau ntawm peb tsev neeg ces kuj pw tiv no zoo li no. Tiam sis kuv txiv kuj yog ib tug uas hlub peb cov me nyuam kawg nkaus li. Thaum peb tsis muaj pam vov tsis muaj pam pua zoo li no, peb lub tsev khoob voj khoob vus cua nplawm ntws xwb, thiaj li ua ib txoj kev khwv iab khwv daw rau kuv txiv, ua ib lub luag hauj lwm uas hnyav kawg nkaus li. Nruab hnub ces kuv txiv mus ua Hmoob zog ib hnub, mus ua teb ib hnub los, los tseem yuav ev ib khib taws, yog tib co plawv qhib plawv ntseej plawv moog uas tawv tawv ciaj zoo zoo muaj muaj ncaig ntawd xwb. Thaum los txog peb noj hmo tag, peb yuav nce txaj nce chaw pw ntawd lauj, mas kuv txiv mam li muab cov taws ntawd coj los mus rauv kom ciaj loj loj cig ntsa thuav zoo li yus yuav hlawv thee ntawd ntag. Thaum lub caij nyoog no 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 ces kuv txiv txawm mus nrhiav tau ib daig hlau dav dav los txog. Thaum peb nce txaj nce chaw pw zom zaws ntawd tag lauj, ces kuv txiv thiaj li rauv taws ciaj loj loj ntawd, kuv txiv mam li yawm cov ncaig rau hauv daim hlau, es kuv txiv mam li coj los mus tso rau hauv qab txaj, kom cov pa uas nws ntshawb tuaj mus kom sov rau kuv txiv cov me nyuam, es txiv cov me nyuam thiaj li pw tau tsaug zog. Pw pw ib chim, cov ncaig ntshaus tag, cov ncaig tuag tag lawm, ces txiv rov qab sawv los mus. Thaum txiv hnov cov me nyuam tig kuj khuav kuj khuav, ua khij khauj khij khauj li ntawd, ces txiv rov qab sawv tsees los mus rauv taws dua. Thaum cov taws ciaj muaj ncaig li ntawd, txiv mam li rov qab muab daim hlau coj los mus yawm kiag cov ncaig coj los mus tso kiag rau hauv qab dua. Mas txiv txoj kev khwv nruab hnub ib hnub los kuj tsis tau so, los txog thaum hmo ntuj tsaus ntuj los txiv tseem sawv ib hmos thiab, ua rau txiv mas khwv khwv kawg nkaus li, tsis muaj lub caij lub nyoog uas yuav tau pw, tsis tau zoo ib tug dab ntub li. Thaum twg qhau lub cev zog yuav pw, yuav qi lub qhov muag xwb, txiv cov pab niam tub txawm siv nti kuj khauj kuj khauj lawm thiab, ua rau txiv lub siab nyob tsis tau, nyob tsis tus, txiv rov qab sawv kiag los mus cuam taws rauv taws dua. Mas ib hmos no xyov kuv txiv sawv los mus pes tsawg lwm pes tsawg zaus mam li kaj ntug. Thaum kaj ntug tuaj txiv noj tshais tsuag tsuag tag los txiv kuj yuav mus ua teb puag nram qab roob thiab. Muaj qee hnub kuj yog mus ua luag dag luag zog kom tau mov los rau peb noj thiab. Peb cov me nyuam tseem yau yau me me ces pab tsis tau qav tsis tau num dab tsi rau txiv kiag li. Yog hais tias lam zoo li lub caij lub nyoog es peb loj tag li no, ntshe peb yuav khaws nkaus khib khaws nkaus kawm mus ev ib leeg ib khib ib leeg ob khib taws los mus tso rau ntawd es tau rauv thiab los mas. Tiam sis lub caij nyoog ntawd ces tib co tseem me me aiv, tsis tau paub dab tsi, tsuas paub noj mov xwb. Mas yog ib qho uas ua rau kuv txiv khwv khwv kawg nkaus li ntawd. Txiv ua lub neej ua tub ntsuag tub ntsuag thaum hluas thaum me los mus los yeej khwv khwv kawg nkaus li, tsis muaj lub caij lub nyoog uas yuav tau so li. Thaum txiv los mus ua lub neej muaj me tub me nyuam li peb no tag lawm los txiv yeej tseem tau khwv khwv kawg nkaus tsis muaj hnub tau zaum tau so ib pliag. Vim ua tub ntsuag tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv es yuav pab, lub neej thiaj li tsis sawv, lub neej thiaj li poob qab puag tom twg xwb. Lub caij ntuj no kuj ua ib txoj kev khwv rau txiv kawg nkaus li ntawd. Thaum lub caij ntuj no dhau li plaws mus lawm, ces lub caij ntuj nag ho nqis li nroos rov qab los txog dua thiab lauj. Thaum no kuj rov qab ua ib txoj kev khwv iab khwv daw, txoj kev khwv rau txiv dua ntxiv. Lub caij nyoog no, lub ntuj los nag xauv npo xya hnub xya hmo los, txiv yeej tsis tau zaum tsis tau so hauv tsev ib hnub los yog ib chim li. Txawm lub ntuj yuav los nag txuj xuav los nag xauv npo, kev nkos dwb dhaws, txij qaum taw los txiv yeej yuav tsum tau mus nrhiav yam uas yuav coj los mus pauv tau mov, coj los mus cawm txiv cov me nyuam. Kuv tseem nco qab ntsuj ntsoov ib zaug, zaum no yog lub caij ntuj nag, kuv niam wb tau mus tos kuv txiv nyob rau puag nram roob, vim tias hnub no kuv txiv tau mus txiav ntsuag xyoob tuam tswm nyob rau puag nram kwj ha lawm. Kuv txiv tau mus ib hnub tiv nag qawv mus, ces kuv niam wb thiaj li tau mus tos kuv txiv rau puag nram roob lawv hu ua Roob Ciab no. Thaum kuv niam wb mus txog nrad, kuv pom dheev kuv txiv tawm, pom dheev kuv txiv nce toj qees nram qab roob los nto plaws ntawm roob. Kuv txiv nlooj ib lub kaus mom qub qub, hnav ib cev khaub ncaws ntuag ntuag, lub ris twb ntuag nqis txog puag saum qab hauv caug. Ua lub neej txom txom nyem ces tsis muaj ris muaj tsho tshiab hnav, tsis muaj ris muaj tsho zoo hnav, los kuj tsis muaj ntaub tiv nag, ces tsuas yog tiv nag qawv mus xwb. Los txog rau lub sij hawm ntawd, kuv txiv ev ib kawg ntsuag xyoob tuam tswm thiab, tseem ho tsuam ib hnab rau saud thiab, mas yog ib qho uas txaus hlub kawg nkaus li. Ua cas tsis nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas yus loj hlob li no, es ntshe yus yuav khiav khiav mus txais ntua txiv lub kawm hais tias kuv txiv, tso rau kuv pab koj ev os. Tiam sis lub caij nyoog no yus tseem me me yau yau, es yus nim tsuas yog tau ntsia thiab tau pom xwb. Thaum kuv niam wb mus txog ntua rau ntawd, ces kuv niam hais tias, koj twb los txog no lawm los koj txiv? Ces kuv txiv hais tias, aw, kuv twb los txog no lawm os, es tub neb twb tuaj lawm los? Thaum ntawd kuv niam thiaj hais tias, tso koj lub kawm es muab koj cov ntsuag thau los ib nrab los rau kuv nrog koj ev os. Nce nce toj thiab koj ev ib hnub no los sab sab kawg li lawm es muab ib co rau kuv nrog koj ev. Thaum ntawd kuv txiv mas yog ib tug neeg uas hlub hlub poj niam kawg nkaus. Kuv niam wb tuaj mus tos kuv txiv los, kuv niam thau tsuag tsuag kuv txiv ib co ntsuag rau kuv niam lub kawm. Ces kuv txiv saib zog, kuv niam thau tau ntau dhau lawm thiab. Kuv txiv rov qab muab khaws tsuag tsuag ib co los ntim rau kuv txiv lub kawm. Kuv txiv hais li no, hais tias nce nce toj thiab deb deb es koj ev me me xwb os, koj txhob ev ntau ntau, cia kuv mam li ev. Tsuav yog tub neb twb tuaj tos kuv txog qhov no lawm ces kuv twb zoo zoo siab lawm os koj niam. Ces thaum ntawd kuv txiv peb los mus, Peb taug txoj kev nce toj qees, mas ntuj los los nag ces txoj kev nkos nkos nplua nplua kawg nkaus li, tsis muaj khau uas yuav nrog luag rau. Kuv ces tsuas do taw liab xwb mas npleem plwb plaws rub hmab rub nroj los mus xwb. Ho kuv txiv los kuj rau ib sab niag khau npawj, sab niag khau teb qub qub, ib txoj hlua dub, ib txoj hlua txiav, ib txoj hlua dub xwb. Rau sab niag khau twb yaig yaig txog puag nram pob luj taws, mas yog ib qho uas txaus hlub kawg nkaus. Nce toj quj qees mas npleem plwb plaws tuaj mus. Thaum ntawd peb mam li maj mam los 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 mus txog rau pem zos no. Ces thaum los txog pem zos no, kuv txiv mam li coj cov ntsuag coj mus yos pauv mov ib yig dhau ib yig. Yeej vim hais tias lub caij nyoog no cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau ntawm no mas yeej tsis tshua muaj leej twg uas yuav muaj peev xwm mus lov tau cov ntsuag xyoob tuam tswm no puag nram kwj ha los noj li. Yog li ntawd thaum kuv txiv mus lov tau los, lawv kuj muab mov los mus pauv cov ntsuag xyoob no noj thiab. Yeej vim hais tias mus lov cov ntsuag xyoob no mas yog ib txoj kev deb deb thiab nce nce toj kawg nkaus li nawb, puag nram kwj ha xwb. Es yuav nce los mus rau pem roob ces lub caij ntuj nag no los nplua nplua kawg nkaus, thiab fiab los coob coob tshaj plaws li nawb. Fiab mas nce mas cuag ntiv tes ua niv ua nom rau ub rau no xwb. Mas ib xyoos no lub niag kwj ha no mas xyov luag mus puas txog peb zaug, tiam sis kuv txiv ces ib xyoos no mas ib cim ntuj nag no mas xyov nws mus txog kaum tawm 20 30 zaus li. Yeej vim yog tsis mus los tsis muaj qhov twg yuav coj los mus pauv mov noj, ces thiaj li tau mus. Lub caij nyoog no peb tseem yau yau me me, pab tsis tau cov laus thiab, ces ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Mus ua teb los me nyuam tseem me me yau yau, txob txob, ib leeg ua ntau xwb ces kuj ua tsis tau tau thiab. Kuv tseem nco qab ntsuj ntsoov ib qho uas yug kuv tus muam los nyob rau lub caij ntuj no no kawg nkaus. Xyoo ntawd yog xyoo 96, mas yog ib qho txaus hlub thiab txaus tu siab kawg nkaus. Tej no nws tseem khaws zwm cia rau hauv lub nruab siab nruab ntsws, tsis muaj ib pliag los yog ib chim uas yuav muab nws hnov qab mus tau. Lub sij hawm uas yug kuv tus muam ntxawm ntawd los mas yeej tsis muaj ib daim khaub hlab uas yuav coj los mus qhwv nws kiag li, tsuas muab kuv niam ib daim me khaub tiab coj los mus qhwv nws nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog no xwb. Ua ib qho uas txaus txaus hlub kawg nkaus. Mov los kuj tsis muaj noj thiab, qaib los kuj tsis muaj yuav coj los tua rau kuv niam noj nyob nruab hlis. Tsuas yog mus xawb tej me ntsuag zaub paj coj los hau rau me ntsis ntsev es lam noj yaum txoj sia nyob ib hnub dhau ib hnub xwb. Mas peb ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no lauj. Ua lub neej txom txom nyem khaub khaub hlab kawg nkaus, tsis muaj ib tug kwv tug tij twg uas yuav xav hlub los yog xav cev tes pab li. Ces thaum no peb ua lub neej txom txom nyem los tau ntau xyoo kawg nkaus li ntawd, lub moo thiaj li nrov mus txog rau peb tus dab laug uas nyob rau sab Tuam Ceeb Vias Cas ntawd. Muaj ib hnub ces nws thiaj li tuaj mus txog rau peb lub zos. Thaum nws tuaj pom peb ua lub neej txom txom nyem khaub khaub hlab, tiv no kuj qawv li ntawd xwb, mas nws thiaj li tau tuaj tos peb rov qab mus rau Nab Qhoos Luam lawm. Thaum no peb lub neej es peb tsiv mus zaum no, yeej tsis muaj dab tsi li, tsuas ev ib lub hnab txaij txaij, nco hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ev ib lub hnab txaij txaij zoo li peb mus tom teb, yuav mus pw nruab liaj nruab teb xwb. Hnub peb los ntawd yog hnub uas tshav ntuj nrig, cov neeg ntuab zej ntuab zos tej kwv tej tij ces luag twb mus ua teb tag ces peb mam li los mus, yeej tsis muaj leej twg paub leej twg pom ces peb los mus li. Thaum no peb los mus txog rau nab qhos luam Vias Cas, es peb los mus nyob rau hauv lub zos lawv hu ua zos Xum Xab Maim no. Mas los nyob rau lub teb chaws no, no ces nws kuj tsis no ib yam li peb nyob teb chaws Xeev Khuam lawm. Tiam sis yus yog neeg txom nyem ces los nyob lub teb chaws twg, nyob thaj chaw twg lawm los yus yeej tseem txom nyem li qub, txoj kev txom nyem yeej zam tsis dhau, yeej yuav tau khwv npaum li qub mas thiaj yuav tau noj tau haus. Yog li ntawd thaum los txog rau hauv lub zos Xum Xab Maim no, peb kuj los nyob rau hauv no. Zaum no ces kuv txiv kuj thiab kuv niam nkawd kuj mus ua Nplog ua Hmoob zog, cog nplej, cog liaj, hlais liaj. Ho dhau ntawd ces kuv txiv kuj niaj hnub cab laub mus txiav cov plawv ntoo zoo zoo phua ua ncej laj kab coj los mus muag, coj los mus pauv mov rau peb noj. Ua li ntawd nkaus xwb, peb kuj ua lub neej nyob mas txom txom nyem li ntawd los kuv txiv mas nim zoo tam ntua li tus me noog haum vaj es ya mus puv qhov txhia qhov chaw, khwv txhua tsav txhua yam, nrhiav txhua tsav txhua yam los rau peb noj kom peb cov me tub me nyuam ua lub neej es kom peb loj hlob los mus tsheej neeg thiab. Peb kuj ua lub neej los nyob tau ntev ntev ntau ntau xyoo kawg nkaus. Thaum ntawd ces peb kuj ho tig rov qab, peb muaj ib tug txiv ntxawm tuaj Xeev Khuam tuaj. Ces peb tus txiv ntxawm no kuj ho tuaj muab peb tos rov qab los mus nyob rau teb chaws Xeev Khuam lawm thiab lauj zaum no. Rov qab los Xeev Khuam rau zaum no thiab, peb mam los ua lub neej nyob rau teb chaws Xeev Khuam.